Bentordi show con cultura e piro, sa, sa, ok? Oh, rilassi! Buon parcheggiano, davidia! Bella ciao, bella ciao, bella! Buon parcheggiano, portano via! Mi sento un minore da, di batendo di... Give me the one, Archi! Come on! Yeah, yeah, love it, yeah! Oh il peleo ballo, forte, ma partigano! Un tambor, bella ciao, bella ciao! Es el fiore, porque in scaro, pero pela... Grazie a tutti.